Πολύ καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Είμαι σκοτεινός. Πολύ καλημέρα σας. Τι κάνετε, πώς είστε? Πώς τα περνάμε? Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα stream του NoPlanGamerS. Είμαι ο Μάριος, όπως όλοι ξέρετε. Και παιδιά, σηκώθηκα πριν από 35 λεπτά. Όχι. Πριν από 34 λεπτά. Καλημέρα, καλό μήνα. Θα περάσουμε, θα γελάσουμε σήμερα. Τι κάνετε, πώς είστε? Είναι Κυριακή πρωί. Έχουμε πρωινό. Έχουμε καφέ. Wait. Ναι, αυτό, καταλάβατε. Έχουμε και νερό. Οπότε είμαστε καλημέρι. Πού είσαι ρε? Καλημέρι, καλά. Πού είσαι ρε JSP? Τι κάνεις αγορινά? Καλό μήνα παιδιά, καλό μήνα. Τι κάνετε, πώς είστε, πώς είναι τα κέφια σήμερα? Κυριακή πρωί. Ναι, ωραία, μπράβο. Έκανα talk του JSP. Καλά πάμε. Παιδιά, είπαμε 39 λεπτά ξύπνιος. Τι λέει, πώς είστε? Είστε έτοιμοι να συνεχίσουμε το Mass Effect? Μία από τα ίδια. Είμαστε πολύ δυνατά ή έχει δυναμώσει ο ήχος στο μικρόφωνο. Ψηφίζω ότι θα είναι πολύ εύκολα το πρώτο, αλλά για να το τσεκάρουμε. Ωραία, σου λέω εγώ. Τώρα μάλιστα. Τώρα συζητάμε. JSP, Θεσσαλονίκη, Μητσάκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη σαμπάρα. Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Καλό μήνα, πώς είσαι, τι κάνεις? Περίμενε, γιατί πάμε στο live σιγά σιγά, όπου εγώ δεν φαίνομαι, αλλά φαίνεται το sub goal. Γιατί θα έπρεπε να φανεί τώρα που έκανε το sub, καταλαβαίνετε. Ταρά, γεια σας, τι κάνετε? Παιδιά, όπως καταλαβαίνετε, φτάνω κάτω. Κάναμε δουλίτσα γιατί ετοιμάζουμε καινούργια review, ετοιμάζουμε καινούργια πράγματα. Έχει πει νέα σεζόν, γίνεται χαμός! Και επειδή βαριέμαι να φτιάξω καινούργια σκηνή για να μην τα πειράζω όλα αυτά, όπως καταλαβαίνετε, πειράζω τη βασική μου σκηνή. Θα βγάλουμε και το logo του Game Lab, το οποίο σήμερα μάλλον πρέπει να πάει πάλι πάνω εκεί που ήταν. Δεν είμαστε. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε το Mass Effect. Και λέει έχει update. Όχι! Φαντάζεστε. Λίγο νερό. Λίγο νερό, κύρα Βαγγελιό. Μητσάκο, τι κάνεις, πώς είσαι? Επίσης, να ξέρετε. Μαλάκα. Κοίτα. Εχθές με την Άντα ήταν καταπληκτικά. Έτσι, παιδιά. Ελάτε να ράξετε, να πιείτε καφέ, να ξυπνήσουμε. Έγινε, Τζέις, Πάκο. Μια χαρά. Thank you. Εχθές με την Άντα ήταν καταπληκτικό, ρε. Γιατί εκεί πέρα που τη βάζω να γυρίσει τη φωτογραφία και τραβάει την πρώτη τρελή φρίκη, δεν θυμόμουν ότι ήταν τόσο χάλια. Εγώ απλά ήθελα να δει τη φωτογραφία. Ήταν απίστευτο. Έκατσε τόσο τέλεια όλο αυτό. Και δεν το έχω υπολογίσει κιόλας. Δεν θέλω καταγραφή οθόνης. Ναι. Άρα λέω, μπρο. Είχε άπειρο γέλιο χτες ρε, άπειρο γέλιο. Πού είναι πάω στο Βίρμαϊρ? Δεν ξέχασα από το quest.
Νοβέρια. Ω, ευχαριστούμε και κατά τσι. 1000 cheers. Ρε, τρελέ, καλημέρα, ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. 1000 τσιράκια. Τσιρ. Εγώ που ήθελα να πάω, παιδιά, έχω ξεχάσει που θέλω να πάω. Λοιπόν, Νοβέρια. Ωραία. Πού είναι η Νοβέρια? Πού είσαι μόνο η Νοβέρια? Voyager Cluster, Maroon. Α, Νοβέρια. Strenuous ή Pax? Α, μάλλον Pax γιατί έχει το Νοβέρια από κάτω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα τσιράκια και πάλι, Μιτσάκο, ευχαριστούμε. Τι λέει, πως πάει το μασίνι? Το PC το δυνατό? Το δυνατό? Παιδιά, αν θυμάστε, είχα πάρα πολλά side quest. Τώρα δεν έχω πάρα πολλά side quest. Να ξέρετε. Άντε, έλα να ξυπνάμε, πάμε, τσιρ. Ο Μίτσος θέλει να ξυπνήσει το σπουργητάκι της ομάδας για να μπορέσει να μας ξυπνήσει όλους. Τσιρ. Ευχαριστούμε και για τα άλλα 1000 πιτάκια, Μίτσο. Θα δεις pro plays για τα 2000 τσιρ και το sub. Παιδιά, ακόμα δεν έχω ξεκινήσει το ρομάτζο με την Τάλι, να ξέρετε. Δεν μου έχει δώσει το δικαίωμα. Αλλά τους έχω ντύσει. Τους έχω κάνει τούμπανα. Βίρονα, καλημέρα. Όπως βλέπετε, διαφορετικές στολές. The commanding officer is ashore. Exo Presley has the deck. Α, πάλι έβγαλα το... Γιατί πατάω shift για να τρέξω? Space θέλουμε εδώ. Α, ρε έχω level up. Τι βάζουμε? Ωραία. Λοιπόν, παιδιά, αυτό είναι το Legendary Edition. Είναι το remaster του Mass Effect. Και ναι, έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Συγκεκριμένα, επειδή έχω να γράψω review για αυτά, ήθελα να κάνω ένα συγκριτικό βίντεο με το πώς ήταν και το πώς έγιναν. Αλλά δυστυχώς δεν έχω τα παιχνίδια. Για να έπαιζα και καλά το intro και ανάλογα να έδειχνα πώς ήταν το παιχνίδι τότε και πώς το έχουν κάνει τώρα. Αλλά σίγουρα στο 1 έχουν κάνει καταπληκτική δουλειά. Παιδιά, αυτά δεν είναι γραφικά του 5. Έτσι, να τα λέμε σωστά. Αυτά δεν είναι γραφικά για το 2005 που είχε βγει το παιχνίδι. Ούτε για αστείο. Λοιπόν, νομίζω πρέπει να πάμε στο hotel. Ω! Πήρε Μάκη. Θύμιο, δεν έχω ιδέα, δεν θυμάμαι αν το Gears of War είχε βγει το 5. Κάποιο Gears of War. Καλή δουλίτσα, Μάκη! Καλή δουλίτσα, Μάκη! Μακουλί! Δεν κυριακάτικα δουλειά, ρε μαλάκα. Α, κάτσε, περίμενε. Στην τύψη αυτήν είχαμε μιλήσει. Ναι, εντάξει. Afternoon. Sit down, have a drink. What can I do for you? Are you Lorik Keen?
I've heard you might be able to help me. You are the Spectre that just arrived, are you not? What can an old Turian like me possibly help you with? Με τη φωνή που έχεις για όλους δεν σε κάνω. I'm trying to find a way into the garage. I have places to go. You need a pass. How fortuitous. I'm the manager of the local Synthetic Insights office. For the moment, at least. Οπα. Mr. Analeas closed my office. He claims to be investigating reports of my corruption. The administrator is an interesting man. He's become quite wealthy since he took direct control of rents. I sense a connection there. Indeed. I acquired evidence of Analeas' actions. His hired goons are ransacking my office to find it. I suspect your goal lies outside this port. Mr. Analeas would be disinclined to let you wander. If you recover the evidence from my office, I will give you my garage pass, as well as a sum of credits. Okay. Why didn't Analeas cancel your pass clearance? Why should he? There's nothing outside but snow and hungry Nathak. How did you get a pass? I'm a manager. Most executives on Noveria are free to come and go as they will. That sounds like a fair trade. Violence against Mr. Analeas' thugs may be necessary. He has members of Han Shan's security team searching my offices. He's paying them under the table. Miss Matsuo is unaware of their outside employment. I'll focus on trying to get your evidence. If I'm lucky, I won't have to fight anyone. Excellent. Here is my pass into our offices. It will activate the elevator. The evidence is on my office computer. This OSD contains an encryption key to access it. Slide it into the drive and it will auto-execute. Oh, and do try to keep bloodstains off the carpets, would you? Ωραίος. Λοιπόν, το πρώτο Gears of War βγήκε το 2006. Και αν δεν κάνω λάθος, αυτό το Mass Effect είναι σίγουρα του 5, αλλά δεν είμαι σίγουρος αν έχει βγει το 4. Θα δούμε. Γαμάτο, δεν σου δείχνει πότε βγήκε το Mass Effect το 1. Wow. Α, το πρώτο παιχνίδι της σειράς με τον ίδιο τίτλο κυκλοφόρησε το 7. Οκ. Θα αρκιζόμουν ότι το είχα... Το Mass Effect κυρίως το θυμόμουν γιατί μου το είχε δώσει ένα φιλαράκι από τη σχολή. Και θυμάμαι ότι, εντάξει, εγώ σχολή δεν μπήκα το 5. Είχαν περάσει 2 χρόνια στη σχολή για να μου πει για το Mass Effect. Όχι, λάθος. Oh well. Οπότε θύμισε αυτό που λες, μπορεί και να έχεις και δίκιο. Αυτό μας πάει στα Synthetic Insights. Α, ευχαριστούμε. Με ένα γρήγορο search το οποίο έκανα για να μπορέσουμε να μάθουμε 2-3 πραγματάκια. Freeze! Hanshan Security. This office is sealed. Lorik Keene gave me a pass in. Keene? Are you working for him? He's under investigation. Analeas is paying you to shake this place down. Does Captain Matsuo know you're here? Hey, I'm not the one who wants Keene. Analeas has a Varen up his ass about this guy. How about this? You pretend you didn't see us, we'll pretend we didn't see you. Αου. Αμάν, ζεστάθηκε το όπλο.
Όπα, ποιος, τι? Θα φάμε και τον άλλον γιατί δεν θα μας αφήνουν στη ησυχία. Παιδιά, βάρετε από εκεί, εγώ βάρω από την άλλη. Ωραία. Πάει και αυτό το πρόβλημα. Και συνεχίζουμε λοιπόν. Οπ, το πήραμε. Πάμε. Αυτό το ότι είναι fatigue με ξεπερνάει ρε φίλε. Δηλαδή είσαι κοτζαμάν general. Missing best on important. A man named Gareth is looking for information about the whereabouts of operators. He believes his brother's ship may be attacked by privateers while traveling through the Strenus system. Οκ, νομίζω ότι πήραμε ένα καινούριο κουεστάκι. Σκερκιλεράκο, καλημέρα! Τι κάνεις, πως είσαι? Αυτό είναι λίγο περίεργο το σημείο. Δεν θα έπρεπε να μπορώ να το πατήσω. Τι? Παιδιά, δεν έχω φτιάξει το WoW. Μισό. Μπράβο ρε Βίρονα, μπράβο ρε Βίρονα. Το ξέχασα τελείως. Μισό να φτιάξω ένα γρήγορο WoW. Και έχουμε και λέμε. Βάζουμε το μεγάλο το δώρο. Στίαμα. Ποντάκα. Και ένα Kinguin. Save update. Κομπλέ. Κομπλέ. Κομπλέ, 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 κομπλέ. Είναι όλα κομπλέ. Εδώ. Και έχουμε WoW. Όσο τσακ μπαμ θα κάνω όλα, δεν πρέπει να κάνεις μισά. 3090, what? Φαντάζεσαι. Άλλη λίγο λάπτοπ και 3090. Weapon locker. Να βγούμε έξω. Κάτι μου λέει ότι πρέπει να πάω πάνω. Ρε σε Παρτάκο. Κάνε λίγο γυμναστική ρε αγόρι μου. Δηλαδή... Έχει τίποτα καλό εδώ? Wall safe. Το PC δεν είχε τίποτα. Παιδιά, δεν ήταν λίγο εύκολο μέχρι στιγμής. Μουλουλου. Hydrate, Θα κάνω hydrate με νερό. Με καφέ. Ηρακλάκια, καλημέρα. Τι κάνεις, πως είσαι? Καλημέρα, καλημέρα, καλημέρα. Τι έχουμε εδώ? Κάιρο Sterling. I don't think you're supposed to be in here, Shepard.
No, I'm not. Are you? I'm Sergeant Kyra Sterling, Ilanis Risk Control Services. Annaleus would throw you off-world for what you did here. I won't. You know what we did to cop killers on my world? Your men are dirty, Sergeant. You're here off-duty, breaking the law for bribe money. I didn't want to fight them. They fired first. Well, I don't need a gun to rip you to pieces. Ωραία. Δεν ξέρω αν στο πάει, έφτιαξε το σνάιπερ μου, κοπελιά. Δεν έπρεπε ποτέ να πας στη γωνία. Έλα, επόμενος. Βγάλε κεφαλάκι. Πούντος. Α, λουτ. Γκαρούς, έλα, πολύ κοιμηθηκές, ξύπνα. Καλά είμαστε εδώ πέρα. Παίζουμε Mass Effect Legendary Edition. Σταμάταση, μιλάω. Mass Effect Legendary Edition. Παίζουμε το Mass Effect το 1 και απολαμβάνουμε το παιχνίδι όσο δεν πάει. Επίσης η πρώτη βλαμμένη η οποία μας μπήκε στο μάτι όταν πήγαμε να έρθουμε σε αυτό το σημείο πέθανε. Την ξεφορτωθήκαμε. Woohoo! Πάμε! Παιδιά, τι λέει, καλά? Α. Nope. Commander, there have been reports of noise from the Synthetic Insights office. Would you know anything about it? It's probably Annaleas' thugs ripping the place apart. Smartass, huh? That's fine. I can work with that. Αυτό Meet σου me at έλειπε. the hotel for a drink before you talk to Keen. I'll be waiting. Νάνι. Τι θέλει να μας πει η μικρή? Αυτή μας έχει μιλήσει καλά. Είναι η κυρία. Έτσι. Η άλλη είναι βλαμμένη. Συγγνώμη, όποιος θυμάται το προηγούμενο stream, παιδιά, την είδατε. Δεν μας άφηνε να προχωρήσουμε χωρίς όπλα. Με όπλα. Εμένα, μου πας εμένα τα όπλα. Η Ρακλάκια είναι παιχνίδι του 2007, το οποίο έχει γίνει remaster το 2021. Και το βάλαμε να το δούμε λίγο από την αρχή, έτσι, να δούμε λίγο τι γίνεται με την ιστορία του, να το ξαναθυμηθούμε. Allow me to reintroduce myself. Parasini, Noveria Internal Affairs. Αχα. Why is an internal affairs agent here? The executive board knows about Annaleas' corruption. I've been undercover for 6 months. I want you to convince Keen to testify before the board. With his evidence, this planet can run profitably again. Οπα. Γιατί? You work for Annaleas. Can't you just take his records? He's a crook, not a moron. He doesn't keep logs on his computer saying, this month I stole 3 million credits. Keen's testimony and records are everything I need to prove Annaleas' guilt in one package. Why don't you ask Keen directly? I'm Annaleas' secretary. You'd think he'd believe me? That he'd meet me in some dark alley with his evidence? I thought corruption was the rule on Noveria. The rule is don't rock the boat. Self-interest is tolerated if it doesn't interfere with business. Annaleas is driving customers away. Πού είναι Capital Academy? Τι κάνεις, αγορινά? I need Keen's garage pass to complete my mission. You help my investigation, I'll provide whatever you need. Favor for a favor. Annaleas is dirty. It might be best to help her. Look, Shepard, I don't like this either. You Spectres play fast and loose with the law. That's bad for business.
What's happening up on Peak 15? Before the weather closed in, Hanshan received a Code Omega signal from him. Code Omega means a terminal breach of safety protocols. No one goes up until the crew sends an all clear. Και θα περάσει το crew all clear με τα gates. Καλή τύχη, ρε. And if the crew never sends an all clear? The executive board votes whether or not to destroy the facility. One antimatter warhead from the battle stations vaporizes all contaminants. Καλά είμαστε, καπετάν Καντέμι, καλά είμαστε εδώ πέρα. Παίζω Mass Effect. Ξύπνησα 11 παρατέταρτο, δηλαδή είμαι 59 λεπτά ξύπνιος. Και αράξαμε και το πρωινό μας. How can I get to Peak 15? The shuttles are down, so you'd have to drive up. If you get Keen to testify, I'll get you into the garage. Do you know why the matriarch is here? Something to do with Peak 15. She arrived after we received their Code Omega, automated warning of a containment breach. She came with an escort of Asari commandos. They took the last shuttle up to Peak 15 with a load of crates. Okay. All right, I'll talk to Keen and see if I can convince him. Thank you. You know where I work. Come talk to me once you know if he'll play ball. Ωραία, πριν μιλήσουμε σε αυτόν, θυμήθηκα μια λεπτομέρεια. Δεν έπρεπε να έχω πάρει την τάλη μαζί μου. Παιδιά, το Mass Effect το παίζεις πάντα με τον Bro και το Amore. Δεν παίζει διαφορετικά. Τάλη σου έχω βάλει με τραχοπέδιλα για παπούτσια. Sorry. Λοιπόν, κάπου έχουμε ένα σανσέρ, όλο ευθεία. Τέλεια. Τα στρατούνα. Α, αυτός είναι έμπορος, Για να μιλήσουμε λίγο στον έμπορο. This one offers greetings. You are the specter that visits Port Hanshan. Πότε πρόλαβες να News μάθεις? travels fast here. Indeed, esteemed specter. Your arrival was not greeted with any joy by the companies here. This one has a burden that you could ease. If an arrangement could be made, it would compensate you. Mr. Μιτσάκο, καλημέρα! This one has procured a special item for a customer. The item is not permitted within the station, but you could bring it through customs. You want me to use my status to smuggle for you? That is not inaccurate. That is not inaccurate. Ωραίος, ωραίος. I have no problem with that. This one humbly thanks the Spectre. The package will be delivered to your vessel. All you need do is bring it to this one. Please do not mention this to Administrator Analeus. That one would levy fees. Is there anything else this one might help you with? Could I buy something now? Is there anything in particular the Spectre is looking for? Ωραία, λοιπόν. Κάνουμε μια βόλτα unique item. Αυτά θέλω. Anasonic Material License for Normative Quartermaster. Περτώ. Παιδιά, όπως βλέπετε, έχω μόνο 5 εκατομμύρια. ACOS Combined Engine. Μπόμπα. Κάτσε να ξαναμιλήσουμε. Όχι, δεν ήθελα αυτό. Greetings, Spectre. Have you brought the package? Of course. This one apologizes. Okay. Δεν έχω Τούριαν, Δεν έχω Κουάριαν. Τούριαν έχω. Κουάριανς. What? Lightweight, comfortable armor.
Φέρε μου και αυτή και αυτήν. Ωραία. Greetings, Spectre. Have you brought... Of course. This one apologized. Armor upgrade. Ω, τέλειο. Είναι αυτό. 24% damage. Γάμο το... Ενώ γαμάνει τον απαγόρι στον αντίπαλο με μείον 24% βολή, είναι πολύ αργό. Παιδιά, δώστε πολύ αγάπη στον Mr. Μιτσό. Ωραία, που είναι και παιδί από το Game Lab. Είναι και γαμό τα παιδιά ασχέτως Game Lab. Μιτσάκο, όπως είδες εχθές, δεν χρειαζόταν να τρομάξω την Άντα. Το παιχνίδι το έκανε μόνο του. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ εχθές, έτσι, ότι αλλαγά έβλεπα τις αντιδράσεις μου και τις αντιδράσεις της Άντας. Ήμουν τέρμα ανέστητος, έτσι. Σε ένα σημείο νομίζω τραντάχτηκα λίγο. Και εγώ είμαι σε φάση, τι ωραία γαμάει το παιχνίδι. Η Άντα, αχ, Θεέ μου. Κοίτα, όχι, να σου πω την αλήθεια. Μπορεί, όχι μπορεί, θα το φάω το jumpscare. Δεν με αγχώνει. Ωραία, άμα είμαι focused στο παιχνίδι, μπορώ να το φάω το jumpscare. Είναι τι είναι αυτό. Όταν ασχολούμαι όμως με τον άλλον που είναι να τρομάξει, δεν ασχολούμαι με το παιχνίδι, ασχολούμαι με τον άλλον. The commanding officer is... Λιάρα Τσόνι. Σάιφερ! Πού είσαι ρε Σάιφερ! Καλημέρα! Πώς το περνάς? Ζεις? Μιλάγαμε το Θεσσαλονίκη τις προάλλες. Καλά είμαστε, καλά είμαστε. Εδώ πέρα παίζουμε Mass Effect Legendary Edition. Τι πας, ελέφαντες έχουνε? Η πλοία. Λοιπόν, και τώρα που έχουμε τη Λιάρα μαζί μας, μπορούμε να συνεχίσουμε την ιστορία. Ωραία, τσουπ. Τι φάση ρε μαλάκα. Λιάρα, έχουμε πει σε αποστολή, μη χαϊδεύεσαι. Λιάρα, συγκεντρώσου. Λιάρα, έχουμε παιδιά στο stream. Μπράβο Λιάρα. Έτσι. Κάνε διατάσεις. Πα. Χουφτωνότανε ρε μαλάκα. Τι να πω ρε φίλε. Πίνω. Do you have the package? The customer grows restless. Here you are. The Spectre has done a great service for this one. From the deepness of light, it thanks you. This one promised compensation for services rendered. It humbly suggests that a sum of 250 credits would be most appropriate. That sounds reasonable. Then this business is concluded. Is there anything else the other should like? Όχι. I'm just browsing right now. This one awaits your return. Δώσε το XP τώρα. Λεφτά έχουμε, δεν μας νοιάζει. Έχουμε 5 εκατομμύρια και ο τύπος μας έδωσε 250, έτσι. Αλλά αυτό που μας ενδιέφερε κυρίως είναι το XP, παιδιά. Να πάρουμε level, να γίνουμε πιο τούμπανα. Άνοιξε πορτά για να πω. Λιάρα, σε βλέπω. Λιάρα, φρόνημα. Δεν βλέπεις τον Γκάρος πως κάθεται στο στρατιωτάκι? Μπράβο Λιάρα. Λιάρα, μην πολύ κουνιέσαι. Να μ' αρέσει παίζει ωραία μουσικούλα, έτσι. Always a pleasure, Spectre. Any news on that matter I asked you to look into? I finished the job, but an internal affairs investigator contacted me. She wants you to testify against Ananias. Now that you have my property, you want to dictate how I use it? I have no interest in a public spectacle. Everyone on this station is chafing under Ananias' extortion. You might end up a hero.
My employers rely on the goodwill of the executive board to work here. The board is investigating Ananias. They'll be more angry at him than at you. All right. It is obvious that I cannot dissuade you. Very well. I will testify. Ξανακαλώστονα. Make whatever arrangements you need with your contact. I will wait here. Μπράβο ρε Λόριν. Μπράβο ρε αγόρι μου. Μου κάνεις πιο εύκολη τη δουλειά. Αλλά πρέπει να ξανακατέβω το σανσέρ. Πού! Όσες βόλτες με το σανσέρ. Τρενάκι του τρόμου το κατέντησα. Κάτσε λίγο γιατί αρχίσανε τα γκλιν γκλιν. Γκλιν γκλιν, that's the sound of the machine. Γκλιν γκλιν. Ναι, αναγκαστικά βάλα Λιάρα γιατί σε αυτή την αποστολή έχουμε να μιλήσουμε με τη μητέρα της. Οπότε Ιτάλοι διακοπές για αυτό το story. Ναι, γεια σας. Ήρθα να μιλήσω με τη γραμματέα. Spectre, have you given any more consideration to my offer? It took some persuasion, but Keen has agreed to testify. That's a world of stress off my back. I'll take the evidence for safe transport. I didn't think you'd help me, being a Spectre and all. I guess some of you can be alright. Doesn't this help you? You don't seem particularly happy. I'm ecstatic, but right now, I just feel like a long day of work is ending. While you were working on Keen, I got you a garage pass. Be careful up there. I have an arrest to make. Wish I had time to change into something easy to move in. I hate skirts. This is an outrage. I'll see that you never work in this sector again. Yeah, get a move on. Νάτι. Shepard, I demand you place this bitch under arrest. You have the right to remain silent. I wish to God you'd exercise it. See you around the galaxy, Commander. I owe you a beer. Α, το γραφείο του άλλου είναι άδειο. Όχι. Λοιπόν, Λιάρα είναι το... άσε να την έχω για αυτό το quest, μετά πάρ' την όσο θες. Γενικά δεν... εγώ έχω τρελό σκάλωμα με την Τάλη. Αλλά νομίζω ότι η Λιάρα μετά τη... Αχ, ποια ήτανε? Από το Mass Effect το 2. Η Λιάρα είναι δεύτερη μετά τη Μιράντα νομίζω. Χάρη GR, καλημέρα Ορίνα, τι κάνεις, πώς είσαι? Τέλος το στάμερ στο παιχνίδι. Έτσι ρε, συνεννοούμαστε. Και τώρα που δώσανε και πρόσωπο στην Τάλι στο Legendary Edition. Θα περάσουμε ωραία. Έχουν κάνει κανένα δυο ωραίες κινήσεις στο Legendary. Και πραγματικά έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά. Α, περίμενε. Εγώ στον γκαράζ δεν θέλω να πάω, γιατί ήρθα από εδώ. Τι πίνω! Πάμε πάλι κάτω. Ρε φίλε! Τι λέει Χάρη, πώς είσαι, πώς τα περνάς? Τεντωθούμε λίγο! Να τι πάλι. Ρε, σταμάτα να χαϊδεύεσαι γαμωτό. Ρε φίλε. Ωραία, το garage είναι από εκεί. Το δέχομαι, αλλά είναι θεόξινη ρε φίλε. Δεν μου βγαίνει. Δηλαδή, ποιες φορές θα φάω 5 λεμόνια μαζεμένα. Lilitheriax. I heard What? the administrator's been arrested. Any chance you had something to do with that? He was corrupt.
Most people here are. I wish you could take them all down. So what can I do for you today? You seem like you have an ear to the ground. What's happening around here? There's the problems up on Peak 15. Synthetics Insights was shut down by Analeas. And the matriarch came through. Okay. Do you know where that matriarch is now? You looking for her? She took a shuttle to Peak 15 before we lost contact. What sort of problems are there at Peak 15? Don't know. There's a blizzard up there, but we've had those before. Never cut the satellite uplinks before. 15's always had a lousy reputation. Nobody talks about what they do there. And everyone sent up comes back a little quieter. What was that about synthetic insights? Καμάρο, καλημέρα, τι κάνεις, πώς είσαι? Looks like he was trying to blackmail them. It happens often enough. He got caught this time, though. Looks like the executive board is going to feed him to the Nathak. Nathak, yeah. What do you do here? I'm the chief mechanic for Hanshan. Just call me Lee. Humans Yeah, have call a me problem Lee. saying my full name. Got a team of 12 under me, keeping the shuttles coming and going. I have to go. You need anything, I'll be here. Μήπως πουλάς τίποτα, γιατί ψάχνω να πάρω κανένα upgrade. Επίσης δεν ξέρω τι upgrades πήρα στο τέτοιο. Να με πληροφορήσεις κι εσύ ή να... Access to the garage is restricted. Α, την είδατε, κόλλησε λιγάκι μόλις είδε το Spectre. I have authorization. Να της πει. Excuse me. Yes, that's genuine. Drive safely. The weather's supposed to be pretty bad out in the Alutsk Valley. Και πήγα να πω, μόνο μία επίθεση έχουμε δεχτεί εδώ. I'd say these are what the matriarch had in the crates. Α, μαν, καροτίδα πήγε αυτό. Sorry, φίλε. What are these things? Fan out and secure the area. No one gets in or out. Αν περιμέναμε από εσάς να κάνετε τη δουλειά σας, δεν θα πέραμε XP. Κοίτα, στην προκειμένη περίπτωση είμαι Spectre. Ωραία. Το Spectre σημαίνει ότι έχω εξουσία στα πάντα σε όλο το γαλαξία. Και από τη στιγμή που είμαι Spectre και έχω και την άδεια για να μπορέσω να περάσω, δεν θα μου πει κάτι. Δηλαδή... Μπακό! Κοριτσάρα μου, ήρθα. Πάμε μια βόλτα. Για να ξέρετε, το Μάκο, ωραία, είναι το αγαπημένο μου όχημα. Είναι η μεγαλύτερη μου πίκρα στο Mass Effect το 1. Πολύ ησυχία δεν έχει. Άρα και sorry, το ξέχασα αυτό. Πάμε πάνω ή πάμε κάτω, δεν θυμάμαι. Τι, 3, εδώ και εγώ. 3 gets στην είσοδο. Α, αυτός είσαι, ωραίος. Α, ήτανε get heavy turret.
Καλημέρα! Ουί! Οχ. Εντάξει, πήγε να ζήσει, αλλά του κόψα την καλημέρα. Για κάτσε εδώ. Έχουμε πήγα να πω, έχουμε τίποτα για loot. Για να ξέρετε, έχω αδειάσει το inventory, έτσι. Εχθές πούλησα ό,τι είχα. Οπότε τώρα το ξαναγεμίζουμε. Πάμε πίσω στο Μάκο. Πάμε Μάκο. Ουί. Τι βαράει ρε μαλάκα έτσι. Να σκίσε κάτω. Μην ξανασηκώνεσαι μου ρε τσάμπα. Αλλά παίρνω και 7.500 από το τέρας. Δηλαδή ένα τέρας μου δίνει περισσότερα λεφτά από ό,τι μου έδωσε ο άλλος για να του κάνω τα παράνομα. Hey, εκεί πάμε. Ω, πολύ μακριά για να είναι εκεί που πρέπει να πάμε. Πάμε το νιέτρο. Καλημέρα Κοτάρο, καλά είμαι εσύ. Πώς το περνάς? Πού είναι η άμυνα? Α, κοίτα που το έχουν κρύψει ρε. Το βάλαμε σε καλό σημείο, να μην φαίνεται καθόλου. Bye bye. Για να δούμε. Ανεβαίνουμε ψηλά. Τελικά όντως σε εκείνο το κτίριο πηγαίναμε. Ούμπα. Άντε πάλι. Έχει πλάκα, έχει πολύ πλάκα. Προσπαθούν να σε φάνε, Sonic και Ντε. Και κάπου εδώ αφήνουμε το Μάκο, Άντε καλά. Θα τα κάνω μόνος μου τα υπόλοιπα. Μάκο, συγγνώμη, δεν χωράζει. Έχουμε κάτι για loot από εδώ? Όχι, άνοιξε πόρτα. Peekaboo! Ωραία. Έλα, βγάλε λίγο κεφάλι.
Αχ, γαμώ. Πόσο με εκνευρίζει όταν βγάζουν το resistance. Οι άλλοι που είναι, μείναν έξω. Ρε, έλατε μέσα ρε. Μπράβο, ορίστε. Κάτσε να γεμίσουμε λίγο shield γιατί δεν βλέπω καλά. Και να αλλάξω και όπλο. User alert. All Peak 15 facilities have suffered a great deal of damage. Biohazard materials present throughout facility. Virtual intelligence user interface offline. Κοίτα, η αλήθεια είναι δεν ξέρω πότε βγαίνει το επόμενο Mass Effect. Οπότε το συγκεκριμένο είναι λίγο throwback. Έτσι. Είναι για τα feels. Πιο πολύ. Σκερκλέρ το έβα προφανώς και ζει. Τι εννοείς? Προφανέστατα. Παίρνω το GTR. Παίρνω ένα Mini Cooper S. Το οποίο έχει πολλά νεύρα για αυτοκίνητο. Οπότε παίρνω εκείνο. Οπότε μια χαρά είναι το έβο. Δεν το πειράζω άλλο. Δύο πλάπλα, καλημέρα. Τι κάνεις? Λοιπόν, από εδώ δεν έχουμε κάτι. Οπότε αναγκαστικά πάμε από εκεί. Ρε, σου λέω, έχω πάρει ένα Mini Cooperάκι γιατί ξεκλείδωσα όλα τα business. Οπότε έχουμε και passive income, προφανώς στο παιχνίδι. Και το έχω φτιάξει και πάει σφαίρα, μαλάκα. Why are the turrets facing the wrong way? They want to keep their people in as much as they want to keep others out. Άου, ακούω αυτό. Wait a minute. Και τώρα? The sooner we're off this frozen world, the better. Το ασανσέρ, Μαρή. Εθερέξεις. Μάστορα δεν ρωτήσαμε, αλλά βρήκαμε κάποια καλά presets. Ξύλο. Επιτέλους. Κάτσε να βγάλουμε το sniper. Say hello to my little friend. Μπρο, παιδιά, μαλακώνετε τους εσείς. Μ' αρέσει μόλις να την άκτη κι άλλος. Γιατί μας κοιτάζει από πάνω. Animals, wind, this place is in bad shape. Τάσο, Σόι και 7. Πολύ καλημέρα, ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow. Τι είναι αυτό εδώ? It give me some damage. Ναι, παιδιά, θαυμαστικό WoW για να πάρετε μέρος στο δεύτερο giveaway που θα κάνουμε. Για να ανέβουμε προς τα πάνω να δούμε τι γίνεται. Wow! Άντεξε 2 βολές στο κεφάλι. Θα μου πεις. What were those things? Xenobiology is not my field. Maybe someone in the labs knows. Not good. Για την ώρα κάτσε να πούμε από εδώ. Γιατί κάτι μου λέει ότι μπαίνει. Καλημέρα! Περάσουμε ωραία. Τα κουπερές είναι σαν τα KTM, λέει. Κάθε Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη στο συνεργείο.
Φεράρξους. Γάμισε. Να είναι καλά που είναι παιχνίδι στο οποίο δεν τρώνε damage στα αυτοκίνητα, οπότε το συνεργείο το γλιτώνουμε. Διαφορετικά, τα 5 εκατομμύρια που έχω φτάσει στα 6 στο... Όπα. Διαφορετικά τα που έχω φτιάξει στο Forza δεν θα τα έχω φτάσει ποτέ. Οκ. Παιδιά, κατά τη μία και το έχει Forza, Μπράβο, παιδιά. A backup power system, Commander. It must be for the station's mainframe. Critical startup error. Virtual intelligence user interface offline. Manual boot required. Οκ. Ακούω πράγματα εκεί μέσα, έτσι. Δεν θα είναι καθόλου ευχάριστο. Κάπου εδώ πέρα λογικά έχει ένα πάνελ. Όχι, γι' αυτό μας ενδιαφέρει νομίζω. Να το... Μοίρες! Μοίρες! Δεν ξέρω αν ήταν καλή κίνηση αυτό. Μοίρες! Α. Λοιπόν, VI core appears to in operation. You can attempt to manually configure data or use... Okay. What? Choose module to move. Το choose. Αχα. Φεράρξ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για το follow. Αυτό το Mass Effect που έχει την Yvonne Strahovski. What? Α, αν εννοείς τη Miranda είναι το επόμενο. Οκ. Θα φάμε λίγη ώρα εδώ πέρα, φοβάμαι. Οκ. Ωραία, και τώρα τι? Και τώρα τι? Για πες μου ρε εσύ τώρα τι? Και δεν λέω και πολύ Medical ρε που. Άμα κάνουμε αυτό και κάνω αυτό, όχι. Αν κάνω αυτό και κάνω αυτό, ναι. Αν κάνω αυτό τώρα θα πάει στο 3. Ωραία. Αν κάνω αυτό, κάνω αυτό. Ενδιαφέρον. Οκ, σαν να έχουμε βρει κάτι.
Δεν αντέχει να υποστηρίξει παραπάνω από τέτοιο. Πουλό μου κάνει. Αυτό τι δεν αντέχει πάνω από 2 load. Όχι, το τρίτο load δεν το αντέχει. Αλλά άμα κάνω αυτό, θα το πάρει. Τώρα αν κάνω αυτό, όχι. Αν το κάνω... Ναι, αλλά αν το κάνω διαφορετικά δεν πρόκειται να δουλέψει καθόλου. Version complete. Ah! Memory core 1 damage. Transfer module του 2 ή το 3 για να κάνεις reactivate. Κομπλέ. Click the shutdown button to exit. Κομπλέ. Ωραία, οπότε πάμε εδώ. Ή πάμε εδώ. Άρα παίζουν με συνδυασμούς. Οκ. Οπότε εσύ πέφτεις εδώ. Ώστε αυτό να πάει εδώ. Μπλε. Αλλά... αν πας εσύ εκεί. Εσύ ήρθες εδώ. Εσύ φύγεις, θα πας εδώ. Όχι. Δεν θα πας. Αλλά από εδώ θα έρθεις εδώ. Όχι. Ενδιαφέρον. Εάν από εδώ όμως έρθεις εδώ, τέλεια. Εδώ λοιπόν δεν θα έρθει. Εδώ. Μόνο εγώ έχω μπερδευτεί. Γιατί repair? Πρέπει να πάρω όλο το stack να πάει εκεί πέρα. Οκ. 1, 2 3. Α, σωστά. Εσύ εδώ. Ωραία. Τώρα, έλα εδώ εσύ. Όχι. Εδώ. Εδώ. Το μπλε. Καταπληκτικά. Και τώρα, φύγε εσύ. Φύγε εσύ. Πρέπει να τα πάμε τη σειρά.
Αυτό ήταν λίγο ήχος James Bond, τι μου φάνηκε. It looks like you're trying to restore this facility. Would you like help? You're the virtual intelligence that runs this place? This system is monitored to respond to the name Mira. May I ask your name? Commander Shepard. I work for the Citadel's Special Tactics and Reconnaissance. One moment, please. Council authority confirmed. You are entitled to secure access of all systems. Please note that queries relating to corporate secrets require privileged access. Privileged access is only available to Binary Helix executives. This system is ready to process queries. You may access me at any holographic interface within Peak 15. I need to find Matriarch Benezia. Lady Benezia departed on the passenger tramway to the Rift Station subsidiary labs. User alert. The tramway system is currently inoperable. Ιωνοτσές, Γιάννη, καλημέρα, καλημέρα, τι κάνεις? Ξυπνήσατε. What's the situation here? One moment, please. Critical failure. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Critical failure. Landline connections are disabled. Passenger tram systems are offline. Report complete. Do you have an additional system status query? What are the landlines, and why are they The disabled? landlines connect my mainframes here at Central Station to the various sub-facilities of Peak 15. Ω, διάφορες εργασίες. This allows the Ενδιαφέρον. crew to remotely access my databases from the comfort and security of their labs. When emergency protocols were implemented within the hot labs, the cabling was automatically ejected. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Landline connections are disabled. Please consult the... Αχα. Ωραία, εδώ που πάμε. Πάμε στο reactor, οπότε πάμε να ενεργοποιήσουμε το reactor. Καθόλου ενδιαφέρον, τόσο χάλια. Πω. Τι να πω ρε Τζόνι. Πρωί της Κυριακής, βασανισμένο μου παιδίς. Πήγαμε. Now entering main reactor. Yeah! User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. Ωραία, εδώ θα πέσει ξύλο παιδιά. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Wow! Είναι αυτή ρε μαλάκα. Μπαζούκα με το καλημέρα. Uh-oh. User alert. Main reactor shut down in accordance with emergency containment procedures. Manual restart required. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Τα ακούσαμε. Σκάσε. The HE3 fuel line's cut. Οκ. Πήρε μπροστά από ό,τι φαίνεται. Σούλη, καλημέρα. Καλημέρα, τι κάνεις? Πώς θα περνάς? User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Γιατί ρε, τι έγινε με την QB?
Weapon locker. Οκ. Δεν νομίζω ότι έχει κάτι άλλο εδώ πέρα. Το ακούω ότι κάποιος κάτι χτυπάει έτσι. Μισό λίγο να δω τι πόσταρε, τι έστειλε πάλι ο Μίτσος. Κοινός και κέρδισες ενάντια σε cheaters και έχασες και MMR. User alert. Landline connections are disabled. Online. How may I That's all I assist need you? right now. Very well, Commander. Logging you out. Log me out. Ωραία, πάει το reactor. Έφυγε. Μαλάκα. Πολύ τραγική εικόνα που μου έστειλες, να ξέρεις. Άρα βασανισμένο παιδί. Όπα. User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Καφετέρια ήρθαμε. Μήπως ενεργοποιήθηκε αυτή η πόρτα? Α, το ξέρα. Κάτσε, είχατε πάρει τους πόντους γιατί τους είχατε κάνει report ή γιατί τους είχατε κερδίσει? User alert. Landline connections are disabled. Passenger trams are offline. Μοίρα, σκάσε! Δεν κάνει κρύο στην Ελλάδα. User alert. Κρύο δεν Landline έκανε connections are ποτέ. disabled. Passenger trams are offline. Έλα τώρα για να νιώσεις όπως δεν ένιωσες ποτέ. Τουρουρουρου. Ω, τελειώσαμε τα repairs στο Peak 15. Οπότε τι, πρακτικά το ότι τιμωρήσανε τους hackers, εσάς σας μειώσανε και καλά τους πόντους εφόσον τους είχατε κάνει report, και επειδή τους τιμωρήσανε τους... βασικά ψέματα. Επειδή τους τιμωρήσανε, εσείς χάσατε τους πόντους που είχατε βγάλει για το report που τους κάνατε. What? Ή σε είχαν κατηγορήσει εσένα για hacker? Για εξηγήσου, Ιωάννιε. Α, επειδή δεν κάνατε report. Όπα. Πόσα είστε? Γιατί παίρνω 8.000 σχεδόν από κατσαρίδες. Now entering decontamination and transit hub. User alert. Loose contaminants in the decontamination chamber. Access to passenger tramways inadvisable. Κάνε rollback το παιχνίδι που είχε hackers μέσα. Και πάει καλά σε αυτό. Α! Καλημέρα ανιχνευτή! Τι κάνεις? Πώς είσαι? Α, από εκεί. What?
They're locked in. The door could be finessed. It appears that the trams to the subsidiary stations are Control group, loosen them. They're in... Can't escape. The tunnels now. We're sorry. The leads couldn't get to the struck. Get out while you can. He killed himself because he was part of whatever happened here? He must have felt there was no hope of surviving. That killing himself would be easier. Οκ, κακό αυτό. Plasma repair purge. Αχ, Connections restored. Σμπεθεράκι, Processing new καλημέρα. data. Τι κάνεις? User alert. Unable to connect to hot lab facilities. What's this about loose contaminants? Dangerous biological agents are present in the tramway decontamination chamber. The tram station has been sealed in the interest of crew safety. Activation of the fail-safe plasma jets is recommended prior to access. How do I activate the failsafe system? Controls for the fail-safe systems are located in the security checkpoint outside decontamination. User alert. The fail-safe system is currently inoperable. What would it take to get the decon failsafes operating again? There is a hardware fault in the control system. This can be repaired on-site using a standard Omni tool. Unlock the decontamination chamber. User alert. Contaminants are present within the decontamination chambers. Passage is not How do I get recommended. rid of the contaminants? The chamber is equipped with a fail-safe system which vents a 5,000-degree Kelvin plasma. This is sufficient to sterilize any potential contagion. Unfortunately, the fail-safe system is disabled at this time. What's the problem? There is a hardware fault in the control system. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. Τώρα τι κάνουμε? Contamination, credit simulator, Κάτσε, περίμενε. Τι είπε η μοίρα? Online, connected to subsidiary facilities. How may I assist you? Tell me what happened here. I'm sorry, but I need a more specific query. That's all I need right Very now. well, Commander. Logging you out. Online, connected to subsidiary... What's this about? The tram station has been sealed in the interest... Controls for the fail-safe systems are located... User alert. The fail-safe... What would it take to get the decon failsafe? There is a hardware fault in the control system. This can be repaired on-site using a standard Omni tool. That's all I need right now. Very well, Commander. Logging you out. Το θέμα είναι ότι αυτό έχει χαλάσει, εγώ δεν μπορώ να το κάνω hack. Κατά. Οπότε, δοκιμάσουμε να το χακάρουμε. Πρέπει να περάσουμε... Α, βγήκαν καλά. Πρέπει να περάσουμε το Citadel, να αγοράσω καινούργιο Omni Tool. Είναι θέμα αυτό. Δεν μπορώ να χακάρω πάρα πολλά πράγματα. Wow. Και poisoned. Θα ήταν τραγικό τώρα να πρέπει να κάνεις report τους πάντες. Αυτά είναι χαζομάρες. Η αλήθεια είναι. Οπότε ανιχνευτεί, ελπίζω να έχεις δίκιο σε αυτό που λες. Μακάρι να έχεις δίκιο βασικά σε αυτό που λες. Ω, κύριε Σαξούλη, τι κάνετε? Ακολουθήστε, πάμε. Departing Central Station. Destination. Rift Station.
το θέμα ότι κάποιοι hackers, ρε παιδί μου, δεν το ξεφτιλίζουν κιόλας, οπότε δεν το καταλάβεις άμα είναι hacker ή όχι. Ναι, έχουμε να το κάνουμε review. Μας ήρθε κλειδάκι. Εδώ και καιρό βέβαια, και μου πήρε κανένα τρίμηνο για να ξεκινήσω να ασχολούμαι, αλλά έπρεπε. Παίζουμε Mass Effect Legendary Edition, οπότε παίζω τα remaster. Τι έχουμε εδώ? Hot Labs. Οκ. Λογικά θα περάσουμε κατά... Τόσο καιρό βγάζω post. Α. Παιδιά. Οπα. Stand down. Τι έγινε? Sorry, we couldn't be sure what was on the tram. Can those things work a train's controls? Hell if I know. I'm not assuming any goddamn thing. Look, you're human and that's enough that I won't shoot, but I'd like to know who you are. My name is Shepard. I'm a Spectre. Huh. I won't look a heavily armed horse in the mouth. The aliens overran the hot labs last week. Only Han Olar got out, and he ain't all there anymore. The first we knew, the bastards were clawing into my command post. We had a lot more staff then. You were taken by surprise and had civilians to protect. You did a good job, Captain. Yeah? Sure as hell doesn't feel like it. The board sent an Asari to clean up the mess. She went to the hot labs yesterday. We haven't heard from her since. I'm not gonna let any of your people die. All I can do is hold out here and protect the civilians. There's an emergency elevator out by the trams. This card will let you activate it. Can take you down to the hot labs. Oh, and if you need any first aid, Dr. Cohen's downstairs in the med bay. I've got work to do. Yeah, I hear that. Hell! Man the perimeter! Thanks for the help. Every few hours a group comes up the tram tunnel. It's actually better since we locked down the elevator. They always attack here? It's an obvious kill zone. Their only other option is over the mountain and down through the ducts, and they freeze like everyone else. I don't know why they keep throwing themselves against our defenses. Even animals should learn not to stick their noses where it hurts. Εκτός και αν σας καθυστερούνε. Για πάμε να μιλήσουμε λίγο με τον κόσμο εδώ πέρα. Θάνο Πάρα, καλημέρα, καλημέρα. Τι κάνεις, πώς είσαι? Παιδιά, δώστε και αγάπη στον Θάνο που είναι και μέλος των Unplanned. Και αγάπη στο Στάκ στο YouTube. Γεια σας. Quarantine barracks. You're not going to go to the hot labs, are you? Oh, yes I am. Where did they come from? Were they in the lab? I never went in the high security areas. Uncertain. I welcome you. Cautiously, I am curious to know what you're doing here. I heard there were some problems up here. Furtively, I am concerned about the state of our guards. Many have been awake for days. For now, with forced cheer, I still have a limited supply of equipment to sell. Let's have a look. Regretfully, most of my stock is being appropriated by Captain Ventralis. Εντάξει τώρα, τι περιμένεις? Ωραία, Medizel 2, καταπληκτικά. Sirta Foundation License for Normal Quartermaster. Okay. Kaza Fabrication License. Α, κατάλαβα. Λοιπόν. Chameleon 4. Yeah. Νομίζω είναι το... What? Okay. Δεν μπορώ να βάλω Omnitul εδώ. Άρε, φίλε. Α, όχι. Το πήρε κανονικά.
What? You seem less upset at this situation than the others. That is one of the virtues of the meditation you interrupted. Do you know Matriarch Benezia? Why ask me and not your friend? Because I do not know anything about the matriarch. Then why would I? Δεν μ' You're a αρέσει. member of the science teams? Recently transferred, yes. Recently transferred. What do you do here? Molecular genetics. I specialize in biotic-enhanced allele-specific hybridization. That's a bit technical for me. I am very good at tracking inherited variations in genetic sequences. I'm sure you would find it quite dull. Tell me about yourself. I am Alestia Ialis from the University of Arraeus. Is there anything in particular you want to know, or should I just spout random facts? No need to be so rude. You are interrupting my meditations. Precisely how rude must I be to convince you to leave? Sorry, I'll leave. But I will keep my eye on you. Return to my meditations. Dr. Palin. What? No! Sorry, I haven't had much sleep since the attack. Is there something you need? I'm looking for an Asari. Sorry. Well, there's there's also our guest, Lady Benezia. Captain Ventralis might know where she is. Α, ωραία, ευχαριστώ. How are you holding up? It would be petty to complain after showering off a coworker's brain. None of us have had enough sleep since the attack. Of course, not all of us have guns. What sort of work do you do here? I can't say. I signed a non-disclosure agreement. If we survive, I'd like to keep my job. The location is terrible, but the pay is better than any other commercial lab. You're not happy on Peak 15? The outside world doesn't exist here, just walls of ice and rock. There's only the work, the discovery. It's easy to forget why science is guided by ethics. Maybe we're paying for that now. What do you know about the hot labs? Nothing, I didn't work there. As far as I know, Han Olar was the only survivor. I'll talk to you later. Remember to report any suspicious noises. Τι έχουμε εδώ? Κάτσε εδώ, πού είμαστε? What? Restricted area. Κατσαρίδες εδώ. Warning. Watchdog protocol is active. Όπα, περίμενε. Wait a minute. Okay. Πρέπει να μιλήσω λίγο με τον Captain, μου φαίνεται. Πάμε και στο Medical Bay. Μήπως και. Αυτό δεν πρέπει να κάνω. What do you want? Were they attacked They're by the suffering from a toxin. There was an accident. I have a non-disclosure agreement. I shouldn't discuss it with anyone outside of the company. But you're going to, because I might be able to help. And I'd like to think that the company finds our lives more valuable. You know Mira, the VI for Peak 15? She handles the safety protocols for our experiments here. We reactivated her on our way That was you? I'm grateful. Until she came online, the automatic equipment wouldn't work. We lost the connection to Mira in the middle of an experiment and the quarantine failed. These three were exposed to a toxin, something we were working on. I understand your caution, but I need details. What you say won't go beyond these walls. It's a bioweapon, based on an exotic life form discovered on the frontier. They wanted something that could kill the creature, but there was no profit in something that kills one species on the frontier. We kept working on it and adapted it to affect more species. Thoros B is highly infectious, but can't pass from one person to another, like a biowar attack without a pandemic spread. It doesn't matter how safe you make it. Biological weapons are illegal. Militaries, governments,
They'll get this kind of weapon one way or another, and we're trying to limit the damage. I know you can't see that. You made this but can't cure it. Don't you people take notes? Our first priority was getting it working. We were close to synthesizing Καλημέρα, it, Galahad. when Mira went down. Φώτη, πρέπει να κάνεις μια καφέ. Are locked in the quarantine labs. Captain Ventralis doesn't want to risk more contamination. Is he right to keep people out? No, the toxin has a brief period of viability. After that, it breaks down into simple protein chains. But he won't listen to me. I'll talk to him. Maybe I can convince him to let me try. I can't ask you to do this officially, but if you can do anything, I'd appreciate it. Αρχικά είναι το 7. Κατά δεύτερον το πήραμε το 21. Παιδιά, δώστε αγάπη και στον Galahad. What will it take to get the cure for The these quarantine labs, and once you're in there, look for our notes. It should just be a matter. Όχι, Once you're in όχι, there, όχι. Ωραία. look for our... I hope you can do something. Ωραία, οπότε πάμε να μιλήσουμε στο τέτοιο. Όχι ρε, να το δώσουμε. Είναι και παιδί το οποίο θα δουλέψει στο ίδιο project με εμένα. Δεν μπορώ να κάνω ακόμα ξέρεις, ανάλυση, κατάλαβες. Αυτό είναι το θέμα μου. Report ρε. Hey bro. Something you need? I've heard about the problems in the quarantine lab. God, I wish we could help those guys. I really do, but we can't risk contamination. We're not part of your defense plans. We're consuming extra rations, extra metagel. Yeah, but you also have that... All right, you want to gamble with your life, you're not under my command. I'll have the guard let you in, but he'll lock the door behind you. Okay. He'll run a full scan before he'll let you out. If there are any anomalies, you stay in there. Those are reasonable precautions. I'll radio ahead to let the guard know. Good luck. Ευχαριστώ φιλαράκι. I've got work to do. You and me both. Πάμε πάλι πίσω. Τι εννοείς μωρέ, το ίδιο παιχνίδι δεν έχουμε να κάνουμε review. Ρε, συγκεντρώσου. Απλά δεν ξέρω γιατί, δεν ξέρω το 6 EST τι σημαίνει σε δικιά μας ώρα. Οπότε δεν ξέρω αν μπορώ να κάνω ακόμα παρουσία. See? Warning. Watchdog protocol is active. Τι εννοείς? Τώρα με μπέρδεψες. Quarantine. Into the labs to manufacture cure. Δεν είναι για εδώ. Quarantine and barracks. Okay. Thank you, Resax. Έχω να παίξω το παιχνίδι από το 7. Έτσι. Τότε που το έπαιξα για πρώτη φορά. Αν Όλαρ. Όλαρ, σε γράφω για λίγο. Κάτσα κάνω το loot μου. The maintenance area. I used to have nightmares like this. Too many cheap horror vids before lights out. Okay. You came to find out about them, didn't you? You mean those things out there? Yes. I'm the only survivor from the hot lab, you know. I need to know more about those things out there. About the Rachni? Rachni? That's preposterous. Where did they come from? They found it in a derelict ship. An egg. Εκεί θα μας τάξουν, ρε. Waiting since the last battles. They brought it here. Shut up! God, you want to get us killed? I don't have any control over who lives or dies here. Do you? If you're gonna be crazy, be the Στείλε, Φώτη.
Τι εννοείς? Crazy? I'm sane. God, am I sane. How can I get into the maintenance area? A team lead would have access. Like Dr. Cohen. He's in the medical bay. I heard you were at the hot labs. How did you make it out alive? I killed her. Who? Doctors on Muir. We were going to lunch when the alarms went off. Κάτσε, περίμενε. Εσύ πρέπει να κάνεις άρθρο. Εγώ πρέπει να κάνω το βίντεο. And I closed the doors. She banged on the window once. Δεν ξέρω αν μπορείς να το ποστάρεις αυτό τέτοια ώρα. Νομίζω μπορείς να το ποστάρεις μετά τις 6. Μετά τις 1 τα μεσάνυχτα. I killed her. Tell me what you know. I'll make your survival mean something. You think I want absolution? There is none. Ωραία. Could Matriarch Benezia survive in the hot labs? It's possible. The specimens were sensitive to biotics. Ας του γυρίσω μια commercial. Πάμε λίγο. Ναι, Μεροθάκο! Καλημέρα! Καλημέρα με τα λάμας. Περίμενε. Γιατί δεν έχω κανέναν mod. Ο ένας κάνει ιστιοπλοεία, ο άλλος δουλεύει σκατά. Ναι, εσύ το άρθρο, εγώ το βίντεο. Όχι, μα δεν μπορείς να το ανεβάσεις ακόμα, ρε. Ακόμα και το tease μπορείς να το κάνεις μετά τις 12 το βράδυ σήμερα. Εγώ παθαίνω κεφαλικό λίγο άλλος. I'll be leaving now. Αυτά είναι τα labs. Ωραία. Εδώ τι έχουμε? Ωραία, λογικά με τον Dr. Cohen θα μπορέσουμε να κάνουμε δουλειά αφού καθαρίσουμε αυτό και βοηθήσουμε τους τέτοιους. You're not part of the crew. Call me Shepard. I'm a Spectre. Sent There by the aren't city. any human specters. Το ψάχτω, φίλε. Look, Plague doesn't care who you are. This lab is under quarantine. Ναι. What do you want? I have Ventralis's permission to go in there. Yeah, he radioed. He also said you have to prove you're not contaminated to get out. Κι ο event, ρε! Βγαίνει κυκλοφορία! Το event λέει ο άλλος! Εμπάργο ανιχνευτεί. Λοιπόν, research notes. Wait. Your mission ends here, Shepard. Έλα. Ambush. What happened to Ventralis's man? I didn't have permission to come in. He got in my way. Βρώμαγε. I was ordered to eliminate you should the opportunity arise. And here you are, trapped in this lab. Weapons free! Σοβαρά τώρα. Σοβαρά τώρα. Ωραία. Ο κακομοίρης ο φρουρός, τι έφταιγε. Τι πήσαμε και εδώ. Σας είπα εγώ ότι δεν μ' άρεσε αυτή. Όπως... They came out of there. Ναι, Μεροθάκο! Λατρεία από το Game Lab! Ευχαριστούμε για το host. Ρε, δεν έχει... δεν έχει σημασία. Έγραψες preview, ήσουνα στην beta, δεν ήσουνα στο release. Άλλο η beta, άλλο το release.
Τώρα θέλει review. Εσύ πρέπει να γράψεις άρθρο, να φτιάξω βίντεο. Αχ, Θεέ μου. Αυτό τριωνότσες. Συνεννόησης κολόχαρτο λέει. Τι λένε μεροφθαγό, πώς το πας? You mean the inorganics the Asari had with her? Venezia brought them with her. Ooh. I'll be leaving now. Yeah. Πήγαν από εκεί, Ωραία. Κάτσε να κάνω και ένα εσώ το Μάκη. Άκη, περίμενε. Τα μουλάρια μου όλα λείπουνε. Φώτη, μιλάγαμε χθες με την Άντα και μήπως κανονίζαμε κάτι μεσοβδόματα προς Τετάρτη φάση. Θα το δούμε. Θα το δούμε. Σας πετάω reward bots. Ωραία, την πλαμένη την ξεφορτωθήκαμε. Πάμε να δώσουμε τη θεραπεία στον άλλον. Is that the cure? You did it? That Asari scientist, the one in the mess hall, she just tried to kill us. Alestia? That's unbelievable. Well, I don't know much about her. She arrived a month ago. One of the shareholders pulled strings to get her here. Let me guess. Saren the Spectre. Yes. I think that was the name. I don't pay attention to the other research teams. Look, the guards, they've been more on edge since you got here. I think they were expecting you. And there are more labs in the back. The guards won't even let me back there. Just people with clearance. What about the maintenance area? Do you have access to that? The maintenance area? Yes. Take my pass. But there's just snow back there. Let me see that file. An extension on Phelps' work? I thought he was on the right track. I can't thank you enough that... Oh, God, what a cliche. Cliché. You saved their lives. Ρε, το ρε. That's what I'm here for. Forget I about need it. to administer this. Thanks again. Ωραία. Παραγωνιαστήκαμε. Μπορούμε να του μιλήσουμε κι άλλο. They seem to be coming along well. Of course. Να πάω πάλι μία στον αρχηγό της ομάδας εδώ πέρα. Ότι διάβασε λίγο. Α, καλά, εσύ θα περιμένεις καιρό. Εγώ όμως. Something you need? I was attacked by the Asari who was in here. She killed your guard. Dr. Ayalis? But she seemed like the most stable one here. Ναι, γιατί περίμενε όλα, She was a ξυπνάγα. huntress pledged to the matriarch. A group of Geth were with her. Geth? I didn't know. God's honest truth, I thought she was just another egghead. Son of a bitch. How are your people holding up? We weren't expecting the initial wave. They made it inside. We lost some good people. Those of us left are short-handed. We've kept order by long shifts and stems. I don't like it, but I don't see an alternative. I need to know more about the situation in the hot labs. The facility's off the network. The only way to find out would be to send scouts down the elevator, and I won't send my people to their death. Did the aliens come from inside the facility, or did they attack from outside? You want my personal opinion? Labs like that exist to do stupid crap that gets people killed. Okay. Tell me about the structure of the hot labs. It's built into one of the glaciers further down the mountain. Real old, thick, stable one. Something goes wrong, they heat it up and sink it into the ice. Normally, the crew gets to the labs using a tram from Central Station. We've got an elevator that connects directly, but it's for emergency use only. Listen. I'm not sending my people down there. It's too dangerous. You understand?
I've got work to do. You and me both. Το μπλε, λουτάρουμε τα κέρατά μας εδώ πέρα, τέλεια. Και τώρα πάμε για το maintenance. Εγώ γιατί κόλλησα έτσι, δεν θέλω να κοιτάζω από εκεί. Αχ, μου λείπει τάλι. Τάλι! Οκ, so far μόνο κρύο. Το γιατί έχει φώτα μέσα στο κρύο. 8,5 χιλιάρικα. What? Ωραία, καλά πάμε. Οπότε δεν έχουμε κάτι. Εδώ απλά έχουμε loot, από ό,τι βλέπω. Έχουμε και πόρτα που μας πάει αλλού. Περίμενε. Station, hot labs, drum. Όχι, γαμό. Εσύ μας πας. Elevator to restricted area. Για να δούμε τι θα γίνει. Warning. Watchdog protocol is active. Πάτη, ευχαριστούμε για τη σαμπάρα. Στη σαμπάρα στον Emerald. Κοίτα, υπό κανονικές συνθήκες θα σου έλεγα ναι, αλλά... Όχι, εντάξει. Δεν χρειάζεται να έρθουμε ακόμα εδώ. Άστα. Θα σου έλεγα ναι υπό κανονικές συνθήκες, αλλά 7 η ώρα, 7.30 πρέπει να πάω. Τελειώνω το stream στις 3.30 ας πούμε και 7 η ώρα πρέπει να πάω να κάνω. Α, όχι ρε! 5 η ώρα έχουμε meeting στο Game Lab. Έχουμε 5 η ώρα meeting στο Game Lab και 7 η ώρα πρέπει να πάω να κάνω format στο PC του Μίτσου. Άστα να πάνε. Warning. Watchdog protocol is active. Αυτό γιατί δεν μου το έπαιξε πριν, ας πούμε. Τι να σου κάνω, είναι κλειστή όλη μου η εβδομάδα, όλο το σουκού. There is power in creation. To shape a life, turn it toward happiness or despair. Her children were to be ours, raised to hunt and slay Saren's enemies. I won't be moved by sympathy, no matter who you bring into this confrontation. Μπράβο ρε. Ανιχνευτή, εχθές είχα πάει στην Άντα. Κάναμε δουλειά για ένα review το οποίο έχω να βγάλω. Είχαμε το streamάκι. Σήμερα έχω το stream, έχω το meeting και μετά έχω να κάνω και ένα format. Δεν βγαίνω σήμερα, μάνα μου. Ο μικρός είμαστε 3 στην ομάδα. Εγώ, ο Τζιμάρας και ο Γιάννης. Ο Τζιμάρας το PC του τα έχει κλάσει και κάποιος θα το κάνει format. Τουλάχιστον να ξεκινήσουμε με ένα repair, μπάσκετ. Liara's here because she wants to be, not because I asked her to. Άστα, ανιχνευτή, άστα. What have you told him about me, Liara? What could I say, Mother? That you're insane? Evil? Should I explain how to kill you? What could I say? Have you faced an Asari commando unit before? Few humans have. Το έχω σκοτώσει νομίζω. I can't believe you'd kill your own daughter.
I now realize I should have been stricter with her. Για πες, τι άλλο θα μας στείλεις? Gets. Ωραία, εντάξει, αναμενόμενο. Πούντι. Από εκεί θα έρθουμε. Εσύ τώρα είσαι ασφαλής εκεί μέσα. Ωραία. Μόλις θα είσαι από στρατόρα δεν θα κάνεις, κοπελιά. Ωραία. Τι άλλο θα κάνεις? Άντε πάλι. Δεν μπορώ να ρίξω πιστόλι. Ρε, προσπαθώ να φτιάξουμε το PC του Μίτσου γιατί δεν μπορούμε να παίξουμε multi, γιατί τα Windows του θεωρούν ότι το PC του είναι κινητό. Είναι τόσο χάλια η κατάσταση. Θέλουμε να παίξουμε Aragami 2, δεν μπορεί να κατεβάσετε μία εφαρμογή στον υπολογιστή από το market. Και πού θα πάτε βασικά? Get down! Τι μας φέρνει από πίσω? Bye bye. Έλα, για να σας δω λίγο. This is not over. Saren is unstoppable. My mind is filled with his light. Everything is clear. The Rachni didn't cooperate with you. Why should I? I will not betray him. You will... You must listen. Saren still whispers in my mind. I can fight his compulsions briefly, but the indoctrination is strong. Παιδιά, έχουν σαπίσει τα Windows του. Έχει γίνει ό,τι χειρότερο, ρε. Δεν μπορεί να κάνει updates, δεν μπορεί να κάνει reset, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Απλά δουλεύουν αυτή τη στιγμή. Functionality είναι στο 0. Πρέπει να το φτιάξουμε. Γιάννη, ναι, θα το δεχτώ αυτό ότι είναι κίνητο το PC του Μίτσου. Why are you able to break free of his control now? I sealed a part of my mind away from the indoctrination. Δεν δουλεύει, Γκάλαχαντ. Δεν δουλεύει. It will not last long. We met Shiala on Pharos. She told us about Sovereign's indoctrination. Δεν είναι αυτό, το έχουμε κάνει. Δεν δουλεύει. Δεν αντιδράει τα Windows. 0. Torture and murder. I was powerless. Nothing but a tool for Saren. He sent me here to find the location of the Mu relay. Its position was lost thousands of years ago. Όλοι μπαμπάς. Someone on Noveria found it? 2,000 years ago, the Rachni inhabited that region of our galaxy. They discovered the relay. The Rachni can share memories across generations. Queens inherit the knowledge of their mothers. I took the location of the relay from the Queen's mind. I was not gentle. You can still make it right. Give me the information.
I was not myself, but I should have been stronger. I transcribed the data to an OSD. Take it, please. Okay. Knowing the relay's coordinates is not enough. Do you know where he planned to go from there? Saren wouldn't tell me his destination. But you must find out quickly. I transmitted the coordinates to him before you arrived. You have to stop me. I can't. His teeth are at my ear. Fingers on my spine. You should. Oh, you should. Mother, don't leave. Fight him. You've always made me proud, Liara. Die. I cannot go on. You will have to stop him, Shepard. Hold on. We've got Netagel. Maybe we can... No. He is still in my mind. I am not entirely myself. I never will be again. Mother. Good night, little wing. I will see you again with the dawn. No light. They always said there would be a... Πάει Μπενέζια, Μπενέζια είχαμε. This one serves as our voice. We cannot sing. Not in these low spaces. Your musics are colorless. Οκ, αρχίσαμε το γάσιμο να μας δείχνει κράξιμο μια κατσαρίδα. Who am I speaking to here? We are Ναι. the mother. We sing for those left behind. The children you thought silenced. We are Rachni. How are you speaking through her? Our kind sing through touchings of thought. We pluck the strings, and the other understands. She is weak to urging. She has colors we have no names for. But she is ending. Her music is bittersweet. It is beautiful. The children we birthed were stolen from us before they could learn to sing. They are lost to silence. And their suffering, they cannot be saved. They will only cause harm as they are. Mass Effect Collection, Physical 1, 2 και 3, 30 ευρώ. Καλή φάση. Πολύ καλή ευκαιρία. I don't understand. Why are your children killing people? These needlemen, they stole our eggs from us. They sought to turn our children into beasts of war, claws with no songs of their own. Our elders are comfortable with silence. Children know only fear if no one sings to them. Fear has shattered their minds. Okay. I understand. A child left alone in a closet until she is 16 would not be sane. All right. I don't think they'll give me much choice anyway. Before you deal with our children, we stand before you. What will you sing?
Will you release us? Are we to fade away once more? The Rachni were a threat to the galaxy. Those tanks are filled with acid. If she gets out of hand, they dissolve her. They made a mistake. They let the Krogan go too far. This is a chance for us to atone. She has done nothing to us. Your companions hear the truth. You have the power to free us, or return our people to the silence of memory. Καλά, κοίτα, εμένα μου αρέσανε και τα τρία, έτσι, στην τριλογία. Το Αντρόμετα δεν το έχω παίξει ακόμα, η αλήθεια είναι. Αλλά... If I let you live, would you attack other races again? No, I do not know what happened in the war. We only heard discordance, songs the color of oily shadows. We would seek a hidden place to teach our children harmony. If they understand, perhaps we would return. Are you a survivor from the war? A clone? We do not know. We were only an egg, hearing Mother cry in our dreams. A tone from space hushed one voice after another. It forced the singers to resonate with its own sour yellow note. Then we awoke in this place, the last echo of those who came out from the singing planet. The sky is silent. I won't destroy your entire race. You'll go free. You will give us the chance to compose anew? We will remember. We will sing of your forgiveness to our children. Και έπεσε κάτω σαν το καρπούζι. Θέλω να πάμε στα hot labs, Αυτό που ήθελα να παίξω πάρα πολύ στο Mass Effect το 2 ήταν το multi ρε γάμο το. Και τότε δεν το είχε πάρει πολλοί κόσμος για να κάτσω το χαρώ. Ωχ, τι είναι αυτό. Are you here to secure the situation? How are you holding up? You must listen to me. If we do not contain our mistake, they will drop bombs from the battle stations. You understand? You let these things out? I am only following the orders. Binary Helix found an egg. It was on a derelict ship, thousands of years drifting. This was Rachni's ship. Inside they find many eggs in cryogenic suspension. A 1,000-year-old egg hatched? Yes. Very tough to be so long frozen. That it survived the centuries. This is miraculous. Binary Miracolo! Mass produce them, create an army. But when they get here, they find this egg is not a common Rachni. It is a queen. After she lays eggs, they move her to Rift Station. They are thinking that without her, they can raise the babies to be obedient. Hold on. Don't you need a male to get eggs? Queens are born carrying the genetic code of their fathers. Eggs are carried away from the colony to hatch alone. Queens can lay eggs in hours and have a colony in days. This is how they spread so quickly.
Separating them from their mother didn't work. This was exactly the wrong thing to do. I am thinking that without a queen, Rachni do not develop properly. Her mind is shaping theirs. These Rachni are uncontrollable. Then all we need to do is bring her here. No, I am sorry. These Rachni are beyond saving. It is a sad thing, but they must be euthanized. I am thinking that the neutron... I'm not familiar with the purge system. It creates bursts of neutron radiation, kills everything within the station. Things beyond get genetic damage of varying degree. Once the purge is armed, we'll have to fight our way out. Give us a minute to patch up and rearm. Sure. I wait here. I am not so much good for searching now, yes? Mother always say I would meet a bad end. Νουμπά. Λοιπόν, θα αφήσουμε εδώ το Mass Effect. Ωραία. YouTube, αν σου άρεσε το βίντεο, like, σχόλιο και sub. Αν δεν σου άρεσε το βίντεο, πες μας σου άρεσε. Και θα δούμε τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό. Εμείς συνεχίζουμε για να παίξουμε Forza και θα έχουμε και παρέα